Nos tin dokumentonan i registronan di aña 1816. Nos ta kuminsá einan ku nos tin journalnan di gezaghebbernan di ántes i den nan tambe tin hopi informashonnan di hendenan individual, depende kiko tabata e petishon ku nan tabata hasi, bo ta wak nan nòmber, ku ken nan tabata kasá i kiko ta e petishon ku nan tabata hasi. Pero tambe esun mas importante ku ami ta traha den dje ta e stamboom. Dus bo ta haya e geboorteakte ku a kuminsá na 1831. Bo ta haya e huwelijksakte tambe ku a kuminsá, esei a kuminsá na 1823. I e overlijdensaktenan ku 1831 tambe. Dus eseinan ta e bronnan ku eigenlijk nan a kuminsá hasi e transcripts, skribi nan mas duidelijk pasobra e handschriftnan di ántes no ta tur hende por komprendé nan. Anto eseinan a base di esei, a base di slavenregister tambe ku nos tin kinan i a base di e onderzoek di meneer Kraft i den di oude families van de Nederlandse Antillen, a base di eseinan a kompilá tur e informashonnan ku nos tin awendia ku nos por traha un stamboom pa kada persona. Un meneer ku a laga nos bisa el a gusta e trabou. Anto ora ku el a wak tur e registernan i di mes bo ta wak e registernan si bo keda blader den nan lo nan no bai eksistí muchu òf wanta muchu tempu mas. Anto el a disidí di skrijf over tur e registernan di ántes i mi ta kere ainda ta bezig ku esei. Dus asina ei ku nos a haya tur e transcriptnan di geboorte, huwelijk i overlijden ku awendia nos por blader henter dia mes i ya. E nan ta keda eksistí ainda pero tur e registernan mes ta wardá. Dus nan ta pasa restauratie, nan ta clean nan up, drecha nan i nan ta bai wòrdu wardá i den un futuro serkano lo nan wòrdu gescan. Dus ora ta bira mas fásil pa un públiko pasa i e tin tur e dokumentonan aksesibel ku e por hasi su òndersuk tambe. Akinan nos ta haña tur hende di tur edat. Nos ta haña di muchanan di skol ku ta haña opdracht na skol pa buska nan nan ansestronan. Dus nos ta pidi pa nan bin ku trouwboekje. Pero hopi awendia bo no ta e hopi pareha kasá, dus nos ta pidi nan pa nan bin ku informashonnan korekto i kompleto di nan oudersnan i di nan abuelo i abuelanan. So, teniendo kuenta awendia abuelo ku abuela ta hopi yòn ainda. Dus esei, anto ya esunnan ku tin trouwboek di mes ta hopi wèlkòm pasobra esei ta yuda nos ku nos onderzoek. I tin hendenan ku no tin nèt nada, nos ta bisa nan wèl bin ku identifikashon, kopia di identifikashon di nan oudersnan òf vooroudersnan pa asina nos por kuminsá hasi nos òndersuk. I si e persona ta interesá nos ta guia nan pa nan mes hasi nan òndersuk i esei ta algu hopi remarkabel ora bo wak e kara di hendenan kon kontento nan ta bira pa nan wak nan ansestro, nan nòmber, tur esei nan ta bira hopi kontento. Esei ta algu hopi leuk pa bo mak mei. Asta hendenan ta yora. Esei mi a mak mei muchu muhé hon kuminsá yora i ya bira excited ku e por wak nòmber i fecha di nasementu di su tatarabuelonan. E ta hopi leuk. Archivo Nashonal ta algu ku mi sa di dje kaba for di chikitu. Foi tempu ku mi mester hasi algu pa skol kaba, mi a bin akinan. Anto semper mi a kòrda ku akinan mi por haya e stamboom i e henter e generashon ku mi por ta buskando di mi famia. Anto mi a haya interesante, semper mi a haya interesante i awor ke ku mi a bira grandi mi a haya mas interesante ainda. I mi ta haya importante pa buska pa sa ken di unda bo ta bin, ken ta bo famia, ki tipo di ki tipo di famia bo a bin di dje, dikon kisas bo tin sierto karakter, sierto manera. Paso por ta ta e e bloodline tur esei ke men e ta hopi importante. Mi ta kere awendia ta hopi importante pa e hobennan ta konsiente ku nan mester ta hopi importante pa nan buska pa sa ken ta nan hendenan. Por ehèmpel tin biaha bo ta topa hende riba kaya awe nan ta bisa bo ey mi ta bo primo i bo ta manda si di unda anto te ora bo ta konosé bo primo te ku 27 aña ey kon bai primo. Pero ta importante pa sa no, ke men tur e hobennan ta importante buska bo famia, ya bo sa ya bo ta konosé bo primonan un tiki mas trempan tambe.